Johar ge haga misiko, nen Ho Bhasa Seya Sagen akra paete soben koge duler ondo ikir kuem te esu esu ela darom. Tisinge akra re abu Ho bhasa lote English bhasa jagar che japagar lagid haga misiko taare nen uri ondo nen guri re aling sodor akana. Tisinge uri re chi guri re aling English grammar reya simple present lote Ho byakorono niyom ling kaji sariye. Nina do active voice bisoy te ling jagar sari tene. Abu e bakyo reya niyom onusare formula do hubayana, jota ki affirmative ba positive re hubana, mane jana ko jagar tan re bu kaji ukuna, kabu kuli, kabu mana, enena sada side jagar tana do affirmative bu mita ba positive mente bu kajiye. Ende do abu sutro do huba tana subject plus verb plus a. Bante re do verb plus subject riyo bu kaji daiye. Odia hisab te abu oge chilike bakyo kore jodi bu kupuliye, ende do abu do chi mente bu kajiye last re. Ayara video re aling subject bisoy reya do ling jagar sari tede. Enriyo ge na ondo mise ling kaji te ukuna ko chi am, aling, ae, ako, aben, ena ko ukuna ko ling kaji tede, enena ko do batana subject, purus onusare ling bhagotar kowa, ende do na aling byakorono ling bai ten hisab te subject plus verb plus a. Abu e mone kora jao subject jana mindo personal noun bu aguye re mone kora jao am. Tapore verb bu juktoya, china re acha subject plus verb plus a sari bu, a arang bu arangiya. Jemiti ki am jom ma, jom huba tana verb, abu e verb reya nutum ko ondo chimiling kaji te, ende do para tan re abu anja bu sab daiye. Jom, tam, paiti, get, got, gutaa, ura, ol, parao, landa, raa, nina ko do soben verb mente bu hisebiya. Bu ukuna ko paiti, paiti word ko mita. Ina pore muched re a arang bu arangiya. Jemti añ jom a, am jom ma, ae joma, ako joma, enenka. Bante redo abu subject plus verb plus a arang kabu kete abu verb plus subject bu kajiye. Verb mone kora jao ra'a, subject rede okoe, mone kora jao ae, ra'ae, ra'ae, ae, eneka. Mone kora jao ira'e, ae, ira'e, irako, irabu, irale, eneka verb re abue personal noun ko seso rebo jog kua. Nia do verb plus subject huban tana, ondo ayara do ba tana subject plus verb plus a hubana. Endo English te bu translation redo mone kora jao, añ joma, I eat, ae joma, he eats, ako joma, they eat. Bante re verb plus subject, joma'e, he eats, jomañ, I eat. Enkage jomañchi, do I eat? Joma'echi, does he eat? Bante re ae jomachi, does he eat? Añ jomachi, do I eat? En lekage abue simple ria negative ria formula hoba tana subject plus ka plus subject. Chilikechi, añ kañ, am kam, ae kae, ale kale, abu kabu, akin kakin, ape kape, ako kako. Ene enka nen formula re bayua, jaha ki abuñ kaji kida subject plus ka plus subject. En tayom te verb plus a, chitan re chilike kaji leka, jemti joma, nua, tama, ira, inunga, urana, isina, ene enka a arang hubana. Na do onubad ling kaji tene. Añ kañ parawa, I do not read. Am kam juma, you don't eat. Ako kako siya, they don't plow. Bame kae bonga, Brahmin does not worship. Mali kae asara, Mali does not love. Abu Ho te ondomiye negative do okona, chitan ayar te ling kaji kede subject plus ka plus subject plus verb plus a, en lekage abu Ka plus subject plus verb plus kinda bu kaji daiye. Chilike chi ka plus subject, mone kora jau, kañ, kam, kae, kako, kale, kakin, enenka. Ondo subject plus, ka plus subject do añ, kañ, am, kam, ae, kae, ale, kale, ako, kako, inka bariye bitere te jana kaji kete verb plus a kaji te hubawa. Chilike chi, joma, nua, isina, geda, orana, gitia, enenka a. Saring sadi te hubawa. Nen niyom hisab te abu jodi English ondo Odia lo bu translation redo hubana, mone kora jau, añ joma, I eat. Ondo prosno ke redo, añ joma chi, do I eat? Bantere abu e ondo mendo niyom mena, abu mien bakyo bai lagid bari niyom mena. Okona chi subject plus verb plus a, bantere verb plus subject na verb plus subject teling kajiye. Jomañ, jomañ añ, mane añ joma inka kaji rio I eat. English do badana inka ge hubawa, mien ge bakyo mena. Enleka ge prosno do jomañ chi, do I eat ge hubana. Ondo negative redo añ kañ joma, I do not eat. Bantere do ondo mindo abu e formula badana kañ joma, inaw ge I do not eat. Enleka ge ae sukuwa, he likes. Ae kae sukuwa, he does not like. Ae sukuwa chi, does he like? Enleka ge ae asara, he loves. Ae asara chi, does she love? Ae kae asara, she doesn't love. Endo abu bu chirgal keda abu e simple present lo abu e Ho bhasa te chilike bu translation daiye, ina riya arang ko bu chirgal keda, ina ko bu eto kete abu English te bu translation kete abu Ho lo English lo chilike bu tule male jagar ko ina ko bu eto joma. Enredo mar soben ko ge johar, aling nen video nende gele muchede tana. Enredo ape man ko chilike pe ada keda aling ina ko like, subscribe, comment madhyom te pe kaji daiye linge. Endo johar ge.